Heddi, y llysiau sy'n cael ein sylw ni. Catrin, siw wyt ti? Fi'n iawn, diolch, ydw. Ie, y llysiau fel ti'n gweud. Maen nhw'n rhan mawr o'r cynnon Nadolig, ydyn nhw, ond maen nhw'n gallu creu lot o ffysa ffwdan ar ddydd Nadolig. Mae'r stof yn llawn dy ti. Yeah. Mae rhai cadw pethau'n gynnes hefyd sydd â'n nitha anodd, ydw e. Ond y peth fwyaf pwysig blwyddyn ni, bod ni gyd yn gallu bod yn gyda'n gilydd gobeithio, ynddo fe? Gobeithio wir. A wedyn wrth baratoi cwbl o bethau o flan llaw, falle roi nhw'n yr rhewgell, ni'n mynd i dynnu'r stres neu bant o'r ddydd Nadolig a bod pawb yn gallu joio, ynddo fe. Felly, cynta gyd, ni gyda'r sprout gratin. Nawr te, na gyd fi di wneud fan hyn nawr, yw fi di coginio'r sprout am ryw ddeg munud, dim i gor goginio nhw, as wrth gwrs maen nhw'n mynd i fynd i'r ffwrn neu beth yw gratin, a na i ddangos i chi mewn munud nawr. So felly, mae'r einad i bod fan'na, dy fi wedi oeri, digon, dim eisiau gwneud dim fwy nhw fan'na, jyst gyda chydig o halen yn y dŵr, cofiwch, ynddo fe. A wedyn fi'n mynd i fod yn gwneud saws caws. Na fi'n siŵr bod ni gyd wedi gwneud hwn o'r blaen. 50 gram o fenyn, 50 gram o flawd plaen. Gadael hwnna am cwbl o funudau i'r blawd i goginio allan. A na gyd fi'n gwneud fan hyn nawr yw ychwanegu ychydig o lath, rhyw 800 ml o lath, sy'n mynd i wneud saws weddol trwchus sy'n ni fan hyn nawr. A ni'n mynd i flasu e gyda'r caws wrth gwrs. Okay? So felly caws cheddar cryf sydd y fi. Hwna i gyd yn mynd mewn, ond eto, gallwch chi fod fwy mentrus a gallwch chi wneud caws a saws caws glas, chi'n gwybod, neu rhywbeth ffordd gallwch chi wneud hefyd, os mae pawb yn y teulu'n hoffi hwnna, ynddo fe. Felly, gadael hwnna i doddi, a wedyn blas mwstard, eto, dim rhaid ychwanegu, a mwstard hwlgrin sydd efo fi fanna, sy'n rhoi bach o gic i'r saws, a jyst gadael hwnna nawr i ddod at ei gilydd. A faint o flaen llaw ti'n cael paratoi i'r pryd mae Catrin i roi yn yr ewgell cyn Nadolig? Nawr? Y mis, byddwn ni'n gweud, ie, so nawr, ti'n gwybod. A fel fi'n gweud, mae hwn yn mynd i fod yn ddigon i falle wech person. Okay. A'r peth yw, ar ddydd Nadolig, mae gymaint ar y plat, o se, llwy fach sydd eisiau, dy fe. A fi'n credu bod dim eisiau ni boeni gormod am pethau'n gynnes hefyd, achos bydd hwn mewn disgyl metal ffordd hynna. Mae fe'n mynd i gadw i gres, e. Gallwch chi adael e allan o'r ffwrn am ychydig, os mae'r ffwrn gyda lot o bethau gwahanol ynddo fe. A chi'n gwybod, jyst gadael ar y bwrdd yn barod wedyn i bawb i helpu hunain. Felly, fel ddwch chi weld, mae'r saws yn barod, falle ychydig o halen o ffipil, ddwch chi flasu hwnna. Mae'r sprouts yn mynd mewn i'r disgyl, a'r saws yn mynd drosto, cadw'r un an gyfan. A fel fi'n gweud... Rhaid fi weid sprout yw un o'n hoff... Wel, os dim pawb yn dwlu arno nhw, os eto, ond mae hwn falle'n ffordd falle i wneud nhw bach fwy diddorol. Wedyn, er mwyn wneud top bach neis, mae dyfu brwysio'n bara fan hyn, cnau ffrenig, bach o bersli, a na gys i eisiau wneud yw blitzo hwnna, bach o sŵn, ar ei benne, a wedyn roi hwnna i gyd ar ei benne fanna. A na gys eisiau wneud wedyn yw gadael hwnna i oeri, lapio fe mewn cling ffilm, roi yn yr oergell, rewgell fi'n meddwl, a wedyn tynnu allan noson cyn, roi yn y ffwrn wrth gwrs ar ddydd Nadolig, a mae un eitem wedi cael ei wneud yn barod. A na i dynnu hwn allan o'r ffwrn nawr. Am faint hwnna mewn i'r ffwrn wedyn? So, 180 tymeres Celsius nwy wech. Am ryw 20-25 munud, ond fel fi'n gweud, gallwch chi adael hwnna gyda chydig o ffoil ar ei bennau a byddwch chi'n iawn. Mae ti bach o sialens dy ti fan hyn, achos mae'n rhaid i ni fan hyn. Sa'i yn ffan o sprout. O, na. Ie, fi'n gwybod, ond gyda caws, mae caws yn unrhyw beth i dastod ffein. Er bod bwyty wastad yn ffein. Gobeithio bydd y caws yn helpu fanna nawr, ie. Rhaid, mlaen i'r tato'n nawr te. So felly, eto fi yn meddwl ar ddydd Nadolig, tato'n berwi fanna, rhaid, stwnsio nhw. Beth i'n ei wneud yw'r Duchess Potatoes, tato bach sy'n mynd i gael ei beipo. Fi wedi torri'r tato i gyd i fyny, berwi nhw, gyda halen wrth gwrs, cael gwared y dŵr a fi wedi stwnsio nhw'n dda fan hyn. Na gyd fi wedi ychwanegu wedyn yw'r un melynwy mewn i'r tato a'r 40 gram. Ie, mae fe'n mynd i wneud tato lot fwy cyfoethog. Fi wedi ychwanegu hwnna, so wna i ddim ychwanegu fwy. Ond ydy wel, mae fe'n dod at ei gilydd. A mae rhaid i chi wneud hwn pryd mae fe'n gynnes. Bag peipio fan hyn, nozzle seren, mewn a fe fan hyn. Nawr, yn amlwg, fi'n gyfarwydd â gres y gegin, ond gallwch chi ddefnyddio llien llestri er mwyn amddiffyn y dwylo, achos mae rhaid i chi wneud hwn pryd mae fe'n gynnes. A na gyd sy'n eisiau wneud wedyn yw blodau bach. A na gyd sy'n eisiau wneud yw gadael rheina yn yr oergell i seto. Wedyn, tynnu nhw allan, roi nhw mewn bocs i'r rhewi. Allwch chi wneud heine o'r heina mewn bocs, tynnu nhw mas eto noson cyn i'r bore Nadolig, roi nhw ar hambwrdd ffordd hyn, a wedyn y gys eisiau wneud y brwsio nhw gyda chydig o olew,
a fel fi'n gweud, mae'r tato wedi'i wneud. A chymod, y peth yw, fel fi wedi gweud yn barod, mae gymaint o fwyd, mae tato rost, y popeth, mae rhywbeth ffordd na'n ddigon, chi'n gwybod? Mae'r tato na bach falle'n fwy crand na falle tato mas normal fydden ni'n cael ar ddiwedd Nadolig. Mae nhw'n bach special ti weld fan hyn nawr, mae nhw gyd yn barod, mae nhw'n grisp ti fas, a wedyn mae nhw'n feddal ti fewn. Oce, okay, newn ni roi'r eina fanna yn gyflym. Mae rhyw funud fach ti nawr gyda ni baratoi'r darn ola o'r wledd mae ni'n cael gyda ti heddi. Wledd sydd wedi... Joyous and sprouts gyda'r llaw. O, falch bod ti'n hyfryd. O, dyma yn twrgi sydd eisiau nawr, ydw e? Ie. Ond, ie, beth o'n i'n mynd i weud efyd yw, os dim rhaid i ni ddefnyddio llysiau ffres, mae'r bag wedi rewi o ffa gwyrdd sydd efo fanna. Mae hwnna wedi costio llai yn y pint i fi. Mae hwnna'n mynd i gael digon i'r teulu cyfan. A chymod, eitem bach rwydd falle i wneud ar ddydd Nadolig yn hytrach na paratoi flan llaw. Na gyd fi wedi wneud yw berwi reina, cynnesu nhw gyda chydig o fenyn wedyn er mwyn wneud nhw bach fwy special ar gyfer ddydd Nadolig. A wedyn rostio chydig o almonau, a fel fi'n gweud digon rwydd, ar y ford fanna, gyda chydig o'r gnau. A mae hwnna'n rhywbeth bach arall. Rhyw grunch bach. Eitem bach cloi cyflym i baratoi efyd ar gyfer y cino.